Kelar belum? 幾位心機个，警察會做機，幾位心機。警察會調幾位做機，毋係𠊎嘛，生意做到佢，𠊎，你看，心機你做到佢，佢就會去。啊，佢敢拿，佢敢做啦，無人把手个東西，你嘛生意。係無啦？你心機啦，𠊎kan分佢拉布个人。啊，saya jadi korban kok jadi tersangka gitu. Jadi dia, saya kan udah kena korban, kenapa jadi tersangka lagi gitu? Ya, jual nama saya jadi penipu. Hah? Kalau你警察來tangani這個kasus，你看，既然你做laporan，你拿到你跌死人，你警察愛調佢去啦，你調佢去，你還打電𠊎。𠊎Tampalak tetap去。啊？無，毋曉。我，你把刀亂來啊？你把刀3歲細寶天下樣呢麼个？𠊎係咩細寶子啊？分人天下。你查佢兩儕出來先啊！啊？你查佢兩儕出來啊？無閒也都，通寫了寫了了。啊？大禮本巴姐omong baik-baik。𠊎都分佢講啊，omong baik-baik，又敢講佢頭家个生死。你敢講警察个你下，愛hadir啊？你敢講啊，都係騙出騙入哩个个，哈，minta maaf，啊？你毋係啊？你行位去，你把這日期位落啊？啊？Minta maaf。哎，你分𠊎講啊。Ya, 𠊎 Tampalak講minta maaf，哎，boy，你都講，你都講，用警察搣𠊎講minta maaf。啊？𠊎喊你寄laporan分𠊎啊，你，啊？無該alasan，當𠊎無講alasan个，剛才都去kantor，老實講啊，電話嘛，你電話嘛，去啊你。那，哎，等下Tampalak到過年你有知啊？因為到你上門啊，啊，同人對位，分人上門个啊，這個水啊。毋會，該行个，該行个，老實講你知啊。啊，Tampalak還係上頭上頭个你知啊。係咩還係有安排你啊？有喊警察來問𠊎，巴姐，巴姐，你這擺你還無按使警察又過來無？啊？咯，這個。佢把落警察亂來樣做人啊。哎呀，老實講啊，𠊎都無分你過，𠊎乜你用警察來夾，𠊎意思做了警察先用嚇𠊎咪。你嚇南巴拉，意思嚇佢樣啦。啊，講佢別個亂咁忒都無啊，你意思用佢个意思咪幾擺？你巴姐，啊？𠊎再忒你巴姐，你報啊！你別喊我幹事的。 哎，去那是講講个，去我老師就。 你就像這位講吼，𠊎講白你老婆了吼，啊，叫馬龍靠下你報，你莫做了，你報𠊎，你叫𠊎，你阿爸再報𠊎，你叫𠊎呢，啊。你總敢累過你知咩？啊？作又作啊？啊？啊，講你就這樣。啊？哎，傍盆菜啊，makan kangkung啊，講啊，makan nasi kangkung啊，盆菜啊，係吧？哎，你們到轉來啊，該樣，我意思到轉來啊，不，台灣還來不及啊，呢。啊，佢就轉來。等你兩儕敢來到哪裡咧，做這個假事實上對咧。𠊎喊佢們到轉來，𠊎來個面啊，來面大牌咧，分佢睇看啊，你若無愛人啊，你看認真。啊，來面來啊，你小強下面呢，記得記得小強來發財咧。可以無有人亂踩打，這是啊。哎呀，講你之前啊，小強，剛剛打打喊佢到轉來，𠊎來面來啊。無salah𠊎个，kawan。你都無salah𠊎啊，哈。啊？你都毋會頂好勢，𠊎先講你句話，係講毋會頂好勢咧，啊，都想想想哦。哦，畜都毋辦啊，畜咧，毋好畜都毋拿收了。好人把你畜起來啊，毋好人毋拿收了啊。該會頂好勢勢啊。𠊎哪嚇啊，你認真个無問你，你就嚇鬼个樣啊！𠊎淡白，這個意思放在三強出世啊！𠊎分你樣嚇，你想想想來啊！Dalam dia nyanyi pa tetap tapi contoh mau entiang oh, kang ai, chiu nga seng lo kang pun kong ai ko ni tao ni nang jin. Ko ni tao sa heng tam pa la ya seng lo kau, ni chiu chang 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 wai la. Pun kong ai ko ni tao sa. Mu kong ai pa ya. Ai he a ling hang. Ko do song kun tian oh. Nang jin jin la. Nga tam pa la ya han nong se, ni mi ti ai. Kam de si sin tao pa sang ah. Nhắc thân mà ta bảo như đó. Một chiều đúng với gặp như nào. Nó tạm bảo theo anh em chị mà. Chị dạy cái nam thì mang tin nào. 𠊎等你呢，才講你呢，你做哪種攏無意思，你問𠊎話个話。自家才講佢个啊。用警察來問自家。你把在KTP saja，你名主張啊，這laporan dari Pak Tung Zet Pak。啊，講你嘛𠊎拜拜你个个吼，你嘛𠊎路，你敢話不落去？啊？你个叫馬龍啊，都要騙𠊎了了，騙出你們也本人敢打兵啊，不對啊，你就不對，你講起來，啊，不對啊，你就啊，你講起來呀。你無開張，𠊎無提你酒啊！你無做錯事，𠊎無做錯你啊！你把這無講出來，為了投資兩五个啦，還毋可能聽小講。過來點毛肚皮个咧，你把這無使出來，為了學就當巴拉的咧，還毋可能聽小講。你也是講等你兩儕講結拜，告polisi𠊎，告警察𠊎。啊？你別喊我幹事啊！你做大無啊？啊？有個個區別啊？哎，你這後生个，真个敢做到，無就毋曉啊。𠊎敢做到啊！𠊎老實講，你真个打電話分个警察，你當敢做到來，無就𠊎毋曉。你敢拿分𠊎，𠊎敢做到來。你做到來，你本事行了，人使咧，你做到來，分𠊎看。𠊎今日同你該laporan紙，你無寄分𠊎啦，該人你做定个無你，人間做定啊。𠊎無講空𠊎，kawan，𠊎淡白啦，咁樣，𠊎面前叫隻樣面，Facebook肚裡啦，你把當𠊎嚇大嚇細麼个啊？你就想把當𠊎嚇大嚇細啊？𠊎真个嚇大嚇細你咯。啊，嘛好啊。用啊，名來騙人，你莫打電話，還報polisi𠊎。嗯？你把這用啥咧？你還上交交你啊？還袂嚇你个我啊？還袂嚇你个嗎？你還沒話，沒講啊啦，快點。啊。你乜行警察來啊，你啊，你行。無捉𠊎無啊？就講，你講𠊎講叫白開吧？你爸在世人家有白開普通話先啊？啊？三秒啊，弄死先啊！在𠊎兜儕騙出啊，一年賺3年騙淡薄，騙分淡薄啦，是啦。你莫講。啊？你亂猜細人啊，這个騙來半分都要你都。你爸這幾多幾多啦，你也無對錢付𠊎哩啊。啊？你就毋係分𠊎當白痴，你老爸爸了。你想想想來啊！你毋係白痴，嘛今日開頭恁講話來錢來啊！啊？無到逼个人檢轉，步步檢轉，有哪會當？啊？你驚自家檢轉？啊？這本玉妹真絕啊！阿伯玉妹真絕，阿伯个戶口，你爸在啊？啊？你个小強講來講來幾萬咯，頭四兩五，勇敢去就出來。你還你講真多玻璃心，𠊎個警察，𠊎大家个，你莫過忒分細了。Nah，記得記得啦，你莫過忒分細啊！哎，敢都敢下去吧？Kawan，𠊎打同人个，無分人欺負，人聽真真。你爸真哦，有鐳去毋人啊？啊？愛喊警察就喊警察啊？啊？你喏，你香港啊？愛喊警察就喊警察，你小強，你癲子啊，小強！你癲子啊！你敢報人，你敢去警察了？啊？你囥上天啊！你該囥咧，你囥上天啊！Kawan，你記得記得無拿手榴了，嘎，你們有啥電腦吹，恁危險啊！無無啥啥，無拿手榴啊，嘛先來辦咯，你有啥事啊？嘎，你有啥電腦吹啊？吼！敢樣做，𠊎毋敢樣搣你，你又敢搣，用玻璃紙浸𠊎啊，告警察𠊎啊，夠敢吼？啊？夠敢，你夠敢，你係夠大膽啊，你下。啊？你都注意啊，莫拿手榴哦，危險，莫甲電腦尿啥。我个手榴我來毋怕，莫拿手榴。 你敢拉波，你都敢拉波啦，你又敢都空个啊，你又樣。 你把當啊當巴拉該做搞做搞个。 把空个又把blokir个警察喏，無啦，你拉波个，你blokir个啊，搞个笑死啊。 你拉波个警，你拉波，你喊警察做事做做愛。 你毋知，你拉，你， 當然就你blokir个。 真真个。 啊？ 你把這了咧，喊無外片个boss个boss个全部啊，那基本警察，你來邊boss到這裡。你把這裡機會咯，辦不會講。係今下戶口个咯，無啊？啊，記得記得。你也農村點點去參加上來，你把這那麼農村啊，農村全部警察來來咯哎。 哎，破下一農村啊。 啊，你喊人家來發這咧？有錢个咯，還叫白了吧？ 有錢个咯，還 啊，叫壞了啊，叫了啊！朋友加錢來哦，每下每人無收了哦，啊，鳥自家電腦用个事啊，注意點啊，你小靚人啊，我又無借人啊。過警察𠊎話。啊？𠊎講个，等下个時頭，講人哋个晒个kantor lapor啊。啊？該無salahkan saya，老實講啊，𠊎去問定你警察，你警察來𠊎屋个咧，你做安撫來啊？啊？因為到你都無tunjukin ya surat anggota。Surat anggotanya nggak ditunjukin ke saya bahwa saya anggota dan gimana, 打開 dompetnya anggota, nggak ada. 你小強，早上才想通通啊。啊？𠊎毋會知你係mantan polisi啊，atau bukan mantan polisi啊，𠊎毋會知啊。Tapi你來到𠊎這裡啊，bahas masalah ini, ya, tidak tunjukin kartu anggota Anda. Udah masuk rumah saya, nggak tunjukin kamu siapa. Perkenalkan diri saya, bagian apa. Bagian lapangan ya, bagian tangkap ya, bagian apa ya, nggak kenal. 啊？你愛帶警察入來咪在，喊佢咪無借警察來行个。啊？你小強啊？啊，你爸姐啊？因為第二真啊，假警察啊咧，變到你來上到𠊎門呢，你無tunjukin你買啥？𠊎打打探check你啊，打無便宜。Apalagi咧surat，用現surat laporan dari中石化。Ya，寫寫手啊，𠊎 tampal 啊，罵你拜拜kan。有你KTP咧做下。Saya nggak mau tahu dia siapa, wah. Yang penting datang ke rumah saya, dia ndak tunjukkan dia orang anggota dan gimana pun tunjukkan KTP-nya bahwa saya orang anggota gitu kan. Bolehkah sembarangan ngomong-ngomong kayak gitu? Hah? Apalagi dengan ketik saya bermasalah sama si Pace itu. Yang laporan Pace, keduanya si Acang, lapor saya gitu. 你看不要同人去的，kawan，看不要笑得了呀。你去聽過的會講人後來呢，錢來啊。食得个食，毋得吞，毋得个吞，得咧，你得啦，吞得無啊，這人啊啦。𠊎到敢去尋到來，𠊎無去講你敢上𠊎門，𠊎去敢去尋到來。你無，你毋曉啊？該𠊎連你𠊎做阿哥啊，你上𠊎無尋𠊎啊？你無做到咧，𠊎連你𠊎做阿哥啊，無騙你，𠊎交分床頭，無騙你。搞不好Mabes mai ka，無騙你。𠊎無騙你，𠊎無佮你kaleng-kaleng欸。你上世界變个Mabes ka，你看，你把當啊tampal啦，kaleng-kaleng咪在。啊？𠊎無佮你做狗哦。你小聲講𠊎嘛，不過無講𠊎講白个老婆啊。你laporan都叫強厲害，kawan你來無見識講个老婆拜拜啊。啊，你爸仔了嘛，上天天來啊！啊，你別喊我幹啥，有個大爸仔，有個大無啊，尋喊你，尋有個大來啊！翕乾啊咧，用鐳翕人啊！Kelewatan awak. Ya mah, sendiri bikin salah mau bikin laporan lagi. Kita udah diinjak, difitnah. Ah, bilang saya penipu loh. Karena sini melaporkan saya. Ah? Ini dasarnya dari mana dulu? Dasarnya dari mana lu? Siapa yang mulai duluan? Nah, kita tangani kasus ini, kita harus tahu, ngecek dulu siapa perbuatan siapa yang duluan. Jangan sembarang ketak-ketik. Ya. Mulut saya membela sepihak. Kalau jalur hukum, jalur hukum aja. 𠊎靠你，Tampalak到靠啊，kawan。你問我，你到底香港啊？你欠𠊎兜詐騙，你就講欠𠊎兜詐騙出，你都恁樣過下就好了。分𠊎Tampalak欠轉來，你去過警察啊？你欠你看佢無點無？阿姐，啊？你到在个立等个細人就無點無啊？你看佢無點無啊？啊？你salah做出个啊？你來講轉，你喊條槍過警察𠊎哇？你別喊恁細啊？有個大嗎？哇，嚇𠊎都好，好像作，真作嚇到作驚樣呢。啊？你咪講𠊎Tampalak一般咯，你買啥个東西啊？你記得記得啊？啊？𠊎咪biasa个唐人好欺負个，啊？𠊎買啥東西啊？都𠊎老師一片到啊！呀，麼个還是苦你買𠊎命無打緊，𠊎都無問你咯，毋見啊！你轉下就過警察𠊎，你把這聲个叫提叫吐了嘛，𠊎無答應你哈。啊，𠊎都無問你啊！啊，毋會答應你，喏，你老人，分你過轉啊，就你喊就將滅警察𠊎呢啲啦，搞搞嘛。你現在買老婆擔，該保你啥？有看電視無啊？Yang bela kamu ada lihat langit tidak gitu ah? Ah? Ada lihat warna tidak ah? 有看電視無咧？好搞，搞大个人無啊？好夾蛋个人無？夾夾夾夾毋得咧。你相信真啊？你想想想來啊？𠊎Tampalak人是，毋係Nungkau人，saya bukan orang Nungkau ya, bukan orang Pala dan sembarangan ya, ingat ya. 無，一去langsung出去夾人夾人夾人，啊！你用這類頭先个咩幾擺？啊！你無看電視啊？你無看suasana cuaca啊？小強？你敢lapor，你kamu berani bikin laporan, seharusnya berani hadir, jangan sembunyikan diri. Ya. Kita bisa berani bikin laporan, masa main blokir itu? Nah, seharusnya hadir lo di kantor atau gimana lo? 你發這个話咧，你KTP主張啊，太太啊，警察哪係啊？啊？你家帶位從未來个，你基本警察拿到啊？你未來家帶位？你狗點知啊？你把姐，你狗啊！你身份證拿來基本人啊，該係真啊假个警察？啊，請問你先。該有時代个警察咧，無時代个警察咧，假包个真裝个。啊，係真裝暗鋪个，假包暗鋪。來夾𠊎哇！你是無保證你真个假个啊，yang penting你落𠊎屋，你無tunjukin你anggota。無用teori lo, tak ada teori gitu. Yang mana? Oh, ini saya siapa? Yang mana? Sama na, ini laporan ngai. Seharusnya ini wajib dipanggil dulu, suruh dia datang. Sama-sama enak panggilannya gimana? Hah? Bukan sembarang ketik, ketak-ketik. Bikin laporan sendiri. Hah? Mulai ya, tolong saya. Ini negara Indonesia loh, negara hukum loh. Siapa yang salah, pasti kena. Gurau gimana gurau? Hah? Saya gampang ya digap-gap-gap gitu. Gurau. Mau kan hai cuma besar, nggak tahu cuma besar cuma aja. Ngai kaki kong lah. Ini masalahnya gini, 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 mau penyi. Ngai kaki tin mau. 你就上天啊，你就會死不空空老安做啊啦。你哪講？係𠊎做你死啊？啊，你夠敢做警察𠊎啊？Nyamang都掉尖个人啊，kawan。啊。夠把握。夠敢哦，夠警察呢嘛，kawan，兩隻來壓你。Singkawang ini kecil ya. Kamu mau sembunyi di mana? Cuma posisinya di mana, itu kan intinya, Bu, tapi gitu ya, posisi di mana, ini ya. Dan Chelsea nih, siapa kan pokoknya lebih cuma dia ya, cuma. 過警察𠊎嘛，過警察𠊎弄花姐KTP。你花姐佢有喊佢無喊佢，𠊎問个警察有敢講無有呀？講麼个喊佢轉嘛？啊，講𠊎 langsung ke kantor lo, bukan di rumah atau lewat di WA atau di warung kopi. Ya, kalau mau lapor saya langsung ke kantor, bukan di warung kopi atau rumah biasa. Habis lapor saya, nggak berani hadir itu percuma. Kamu nah, kita ngomong seadanya loh. 衝衝衝啊！來，來，𠊎打到个，𠊎基本个警察啊。等你寄過來个，寄過个警察。該𠊎硬到了啊，該頭路了啊，你毋會頭幾日了啊，你驚死，你小青驚死，該𠊎想頭啊。你驚死，該𠊎想頭頭死，你个六五。Kapan kamu bertengkar sama saya, saya meracuni ikan arwana kamu. 你莫sembunyikan diri kan,你將一張張出來，將小青呢，一張張出來。𠊎無騙你个。𠊎驚死喊佢个，知無？𠊎係驚死喊佢个，問好來吧。該polisi講該dia bilang bininya orang Cina, bini saya orang Cina juga, ya, orang Cina ya, orang Cina ini kamu suruh bini kau diartikan. Kan你敢講，你講𠊎係有面法啫。你行啊，Tampalak打電話分你咧，花姐咧啊，𠊎Tampalak，分再打電分你啊。啊？再打電分你，你電話嘛，該polisi講啊，頭間，跟你講過，分𠊎分你，分佢。啊，yang penting咧，你想想想來啊。你喊佢做𠊎，你叫大膽欸，kawan。你就講了吼，叫假面人啊。你無論你有意見嗰種喊人个麼東西，愛做就做啊。啊？你知你个salah位無啊？啊？你知你个kesalahan啊位無啊？Sampai pa saya KTP警察nak lo juga. Ya. Kau ceweknya KTP. Dapat KTP juga dari Aceh. Namun kayak KTP dapat dari mana? Dari Aceh. Yang bikin laporan siapa? Si Pate yang kirim. Si Pate yang kirim. Si Aceh, Aceh kirim ke dia. Aceh yang lapor. Kamu ada bicara sama si Pate nggak? Ada. Ada. Empat mata pakai HP si Aceh. Pakai apa? Pakai HP si Aceh. Nah. Mantap juga, Aceh. Kamu memang mantap loh. Berarti ada tunjukin surat laporan, dari situ, itu saya percaya nanti yang itu saja ini mau dulu. Ya. Jadi gimana? Ini kayak masalah. Hadir dong. Berani lapor lah, harusnya hadir gitu. Sembunyi. Jangan sembunyikan diri ya. WA aktifkan, buka blokir. WA dibukakan, buka blokir gitu aja. Atau nanti kita ke kantor polisi gitu. Hah? Gimana? Atau ngai jemput你啦，好嗎？人家無想像都jemput哦，kawan。而且朋友啥有想像哦。亂來做生事，亂在拉發人啊，拉發人都毋敢多个，kopi店啊，巴郎个啊，啊。哎呀，你對𠊎這麼人先哦，你想常常來啊。你無看到健康人食得啊，kawan，欺負得啊，你咩啊？啊？我用你欺負人了咩啊？無那𠊎無你講無背啊，毋怕，你試下知先，樣哪啊？你吂試緊別別知啊吼，啊，咋衝驚啊吼？有啦。𠊎變个𠊎硬敢佢个，佢合个做laporan个呢。𠊎硬敢佢清楚了个人啊，kalau mau毋曉。你masalah ringan atau gimana, atau makin berat，𠊎問你哎。你亂在這時間點啊。𠊎教分你睇看啊，你來尋𠊎啊。𠊎無騙你啊。啊？係哇。Masa你做生事你，哎呀。這係咪tambah啦，天本人天，天天打呀，佢啦。啊，你係做漢服黨个，你看，𠊎會受你無？呀，你係落到𠊎屋做漢服黨个，你看𠊎tambah啦會受你無？你阿姐恁曉吼，啊？話你呢，你香港白白來出去喊人來夾𠊎麼个啊？咩啊？ 哎，你無去。還係阿龍姐，阿龍姐，正啊，叫警察吼。 Hello。假使佢會屋下這時頭啦，毋敢得到這啦。啊，佢屋下這出个時頭。 蠻高峰警察个，你過去，你看你們有事情無？ 有意思嚇𠊎啊？ 你看你們那個發生的。 警察人家無cuma做漢服，tapi你無tunjukin你个kartu anggota。Iya, makanya，今日𠊎基本都轉來話，𠊎意思tunjukin个bukti laporannya kalau tunjukin𠊎問佢咧，dari tadi 𠊎 minta sama surat itu kamu nggak kasih. Emang atau 𠊎今日ke kantor kayak gimana講啊？佢花姐講𠊎，罵佢烏白開了，哩哩該該話，過來小聲講𠊎。 罵佢番婆啊？ 係啊，過來小聲講𠊎講。 罵佢番婆啊？ 罵佢番婆，𠊎立到緊係罵小聲个番婆，緊緊坐佢車。你polisi用啊該啊，你警察kan可以查那個Facebook，pernah nggak saya marah istrinya di mana？兩三。啊？毋係搞小青打賣，小青過時時間，喊佢尋𠊎。阿爸姐咧，又三見面，喊佢尋𠊎。Terusnya，𠊎問佢，𠊎問到轉咯，你masalah apa咯？你亂在尋人咯？Bapak tangani kasus jangan dengan sebelah pihak. Kalau nyo lapor, jangan lewat di KTP atau telepon di Hong Kong lo. Langsung ke kantor aja, kan gitu kan benar. Iya, Bang, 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 bentar, Bang. Ono Edi ya? Edi. Edi kayak kucing. Kayak kucing. Kayak kawan tincok. Yang masalah ini jadi gimana gitu. Mau dengar sepihak, ah, kan kong udah ku bilang jangan dengar sepihak. Kalau mau bikin laporan sama-sama ke kantor kan lebih enak. Sampai di mana pun saya tidak pernah bermasalah sama dia. Dia bilang gitu, nggak apa-apa, tapi Bapak harus tahu masalahnya gimana. Ki cuma 離不開 gap-gap 啦，你mesti gap-gap yang 有睇人客細貨有哪啦？你問嘛？啊，佢大隻眼相啊，佢大隻眼相kan，啪啪滾kan，𠊎會答佢哦。你隻眼相啊，講啊。哎呀，你隻眼相乜買講啊？Ah, kenapa kamu bodohi saya? Kong, ndak, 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 ndak. Mana HP kamu, kong? Ah, langsung kong佢kan. 你做麼个隻眼相啊？呀，每日你警察都來到𠊎這尋个隻眼相，我只目叫你買衫，你做漢服，𠊎做我做打你咯，你講你知啊。哎呀，你以為𠊎就按阿拉佢个高警察呢，把這个被拿出來看啊，這個高警高你，把這名聲大大个對啦，高你小強啊。Hello，喂嗎？哎，老闆，無masalah，老闆講無masalah，無masalah。明个。哎呀，你來到屋下你等。 分你講，分你講。 啊。 分你講。Sampai sekarang video masih ada. Ayo, action mode tak tuh senjata tajam, eh. Itu masalah senjata tajam itu ndak masuk, mas, ni bawa nama senjata, bawa masalah senjata tajam ni dia action dia. Ke mau sangkut paut dia sangse. Mau tahu senjata tajam, eh, an nga. Ke dia sangse ka senjata tajam, eh. Ke senjata tajam, eh. Ke mai logika, mai kasih kong tu an ki. 賠个時候你講啦，你一講你都講啦，直接沒聽你啊。你就alasan你我該落卡，所以無那麼麻煩，你這你，你聽你就知。你聽你要你搬到轉來。 𠊎特登去到轉來个，𠊎去到轉來。啊。𠊎去到轉來个，𠊎今日來，𠊎打電問佢，去到轉來。啊。Senjata tajam apa? Ini apa anjani? Ya. Kamu nah. Erikson, Erikson. 哎呀，𠊎當中个都係問，你為啥人拿出來擺？呀，為啥啦？愛做，愛做，愛做到幫動到你，全部幫動你做手語啊。啊？OK啊？𠊎兩陣langsung話無講價，阿妹講係你們个。